video ke lang khedi ke cheng la pen ki jut pa jut je pulo tang te lang thor he pulo tang te akrok lam chini ne dei lasi ki lang pa jut tu. Hey guys, welcome to my YouTube channel Lidiya Engtihensekpi. Lasi guys tu nami tum kai ke tala so channel bang ikber not anote here's your lam lun tomo la an ke nami tum longpon ikber ji. Lasi guys aja dalam cethanam de prang non itum charge dam sina bir thelong kanghon alam ke chini ne bang ko mat dola avelo lasi kanghon ka chini bang la ke nanglita chini la pen nilita chini setame pini labangso kanghon adora lam cethanam sina dang te don marlia tu labangso tomo chenglo na la pen labangso tomo men la ke kanghon ador lasi guys atu labangso tomo cethanam sina ko an si kanghon ador ke thema lasi ahu disi elong adim osomar bang hini dolo lapen labangso a osomar bihek pensi api lapen apo to chiboy joilo lapen ajok a ikabang ke amu phan nepi nepo avelo koson si ke do ke thak po ma pu kamat thalong le de jia phan chongdat chutulo akam si claim lo lapen labangso chongdat chutulo ke long an setame amu phan si pidet lo lapen ajok amu da nang thebom lo lapen ke apsia bangke amu bangke ane therong a iga long ke hang aling long le polo tante lapuson si aning chipati lason bom lo amasi aphi bangke ajer pije boka chelong setami heno dak lo amasi arni si bangke ajer pije po tum pen joidam lo lapen ko pene alam ka chelong penajok labangso oso bang ajer po phan theng lam lo lapen chardik dam lo thi alo amasi labangso ajer po ki thi theng bu pahut labangso avia phi ka cheng dara pot an ke labangso oso pe ri long si bon to lo amasi alang le che phere olo a oklem horsi a hem che dam lo a iga phan hang lam lo I kuman lo hem ki do man ma si nang tum hem ki do lo amasi a iga bang thak lo bong ma du ta hem awe bang not ing khaping pulo lapen a iga bang arjulo bong kopia pot lo la nang pe nang ri avia phik do o lapen nang kopia pot lo nang oklem horke osi a iga bang a bong a phan arjulo a bong a bang chithak lo I pini ne nejer po phan thenglam lo lapen la bang so avia phik nang ka ching dara po si ne peneri avia phik do lo pen non koson lo ki klem po ni phan police atum ta nang ki lok lo osi chithan lo amasi la bang so hu ai ga bang thak dun lo bong nang thang da mathari an chodam no la pen la bang so la nang pe nang ri ni phani pinoi la pen la ne pe ne ri an nang en no la tum aperi chelar phir lo la pen avia phe ke do aperi ana bang ke a iga abang si en lo la bang so u na hot police atum wang lo la pen la bang so also phan nang ri lo amasi a iga bang chi pin deng avia phek thek long lo pen a iga phan si tin kok lo amasi a iga phan si police atum pondar lo anka abong abang ta chidun lo lapen labangso a iga phan phasi ki pg adai dokok lo pasi phasi pipo po labangso ka chengwai una hut a iga phan ki pon che thek long si amu bang aning chiduk lo ko an lo ne ke cheng pen akanghon ko ani kanghon ke thepen setami pini ke uthot alang phan kanghon ting ne ni penapot amu bang apran ke dam neng jialar a iga bang apran si pidet lapuson chi matha don si amu bang chirup piglo sita chirup pig setame un edat lo ladet pen a iga bang ta amu ka chiru che theklong si puthot a iga bang amu phan hang lo amu bang dam lo amasi a iga bang amu phan ang om injup si pulo bong puthot nang pap klem thurinon osi alang liphan putikang lo ladet pen a iga phan ke police atu ponsi phasi pidam dat lo hala bang so arni mama si a iga bang ke akai jut kok lo lasi guys tu kanghon ador ko an sia ki thelo itum theklong lo mati di lasi nona bang ke itum mithang a phan kachar lidap labang so tomo pen yandam tu sina tang te itum
la so tomo ka che than an pen pa mo pe tum che than et lo ku pi lon ti tum ka charli dam long ma te ki long dun ke la si kanghon along itum ki long dun ke lang dam se na kanghon ke ning ki dik kang jin so ning so dun de chipindak de anne chipa the chinki no ne me thanga le ri re ning thi the ke chok chi anong ave kahing no pen aning chiparong re bon ta ahok alam pen apot aning chiparong kanghon ki rai ver kai ta kroi kai ta aning thi the kai ta chipe bi he kanghon ke plut ple và itum là ăn xì long đẹp luôn. Thank you guys tum. Ni labangso atomo ke ban. Ko an lo ale ke do. Nili anut ka prek along ka charli dun. Halabangso amoni lalong. Karjudun long ahut nili setame nili ning lut chok lo jume pik pen pa. Amasi nili ning lut chok lo nili ning chibi lo. La pen puthot nang tuma phan pini wan thu lo. Tang te labangso tomo nili nang li tuma phan nang ke than ko son lo jumi sen ma. Jume juno setame hadi nang li tum hala komen long nang than tha. La pen labangso tomo ke jume pik. Setame nili me thang ke la so orador si ke dolo pata nili chi than the. Mane nili chi than noi. Lasi pini labangso atomo ke wan thake itum charli pon ra pet lo nang po phansi labangso tomo ke wan la. Lasi guys tum non bangke laso tomo jume sen ma juno dak ma hala comment section long nang tum nang pi ik noi jume sen posetame juno dak posetame la pen nang litum ko asi akanghon nang kachi pidun ma la ansi nili setame herjer seta la pen lun seta lam seta tomo seta wan bompo lasi nang litum akanghon kai ke setame ke nang so